Таханлера хутбат, Дала мукъалахь, кегийчу нахана хьехар эр ду-кх цунах. Хьехар дар, кху нийса некъ, тӀаккха дӀабахьа безаш хилар, галдолу дӀадаха йиш йоцуш хилар, зимма довзийта хьовсур ду вай, Дала мукъалахь. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ай, ийман диллина хилла болу нах, боху АллахӀа, АллахӀах кхерайша, шу Даллане ма лойла бусулбанаш долуш бен. Шена дуьхьал ма дахкийла шу бусулбанаш долуш бен. Ша цхьаъ веш, шен элча бакъвеш бен шена дуьхьал ма догӀийла шу. ТӀаьхьа догӀуш аятехь: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ай, ийман диллина хилла болу нах, ша цхьаъ веш, шен элча бакъвеш, АллахӀах кхера шу, боху юха Дала. Шех кхера шу. Аша нийса хилла долу дош, бакъ хилла долу дош бен ма алалайла аша. يصلح لكم أعمالكم, шу Ӏамалш тойр ю шуна цу АллахӀа. ويغفر لكم ذنوبكم, шу къиношна а гечдийр ду шуна цо. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Цу АллахӀана, цуьнан элчанна а муьтӀахь хилларг баккъала декъала хила иза. Ялсамане ваха иза. Цу Къуръанан аяташ вайна гойтуш дерг, вай Дела цхьаъ ван везар, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъ ван везар, Дала бохуш дерг дар, Дала ма де бохуш дерг дитар, бакъонна тӀехь, нийсонна тӀехь долуш АллахӀана дуьхьал дахар. Дуьххьара кегийчу нахе насихьат эр ду-кх, хьехар. التفرقة بين الحلال والحرام. Хьарам долчунний, хьанал долчунний юкъахь къастам бар. Хьарам дерг, хьанал дерг тергал дар. الامتثال بأمر الله تعالى. Дала омру деш долу хӀуманах тасавалар, хӀоттавалар, цо бохург дар. Хьарам дерг, хьанал дерг АллахӀа шен Къуръан чохь ма-аллара: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. ХӀай, ийман диллина хилла болу нах, АллахӀана муьтӀахь хила шу, цуьнан элчанна а муьтӀахь хила шу. وأولي الأمر منكم, Ӏеламчу нахана а муьтӀахь хила шу. Цхьаболу Ӏеламчу наха иштта маьӀна даьккхина цуьнан Къуръан аятан. Ӏеламчу нахана а муьтӀахь хила шу, цара бохург де аша. Элчано шен хьадисехь боху, Ӏалайхиссалату вассалам: ما أمرتكم بشيء فأتوا منه ما استطعتم. Ша цхьа амру дичи, шайн ницкъ кхочу барамехь дойла аша, цхьа хӀума де ша олий, шайн ницкъ кхочу барамехь дойла аша. وما نهيتكم عنه فانتهوا. Ша хӀума ма де аьлла долуш долу хӀума цунах юхакхетийла шу, кхачам болуш юхакхетийла шу. Къастийна питане зама а ю хӀара, тӀаккха къастийна, тӀаккха къинош дукха даьржина, дукха девзаш ю, и интернет, телефонаш бахьана долуш, баккъала доккха питана даьржина хан ю хӀара. Лардар, вай вовшийн лардар вайн тӀехь ду. АллахӀа шен Къуръан аятца, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисашца вай билгал ма-дарра. Дуьххьарлера гуттаре шога дерг, гуттаре эрча дерг, الزنا, зина ду. Цунна тӀаьхьа догӀуш, ала Къуръан аят шен билгал ма-дарра: ولا تقربوا الزنا, цу зинан герга ма хила шу. Цу зинага вуьгур волу хӀума аша ма леладойла. Корта бахош йолу хӀума. ХӀокху заман чохь къастийна дукха а яьржина, уьш корта бахош йолу хӀума. Къаьркъа олий, иштта и къаьркъа. И бен билгал доцуш санна, и къаьркъа ца мелча, хьан кхидерг таблетка мелчий, тӀаккха цхьа хӀума оьзчий, тӀаккха башха лаьтта, уьш муьлхха хӀума и корта бахош йолу мел йолу. Цунна хьокъехь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла: كل مسكر خمر аьлла. ХӀора корта бахош йолу хӀума и къаьркъа ду аьлла. وكل مسكر حرام. Дерриге корта бахош йолу хӀума муьлхха а елахь, хьарам ю иза. Ша хьарам йина ю и боху АллахӀ Дала. ТӀаккха вай цхьацца цӀераш етташ, цунах и къаьркъа аьлла, и тӀехь къаьркъа лаьзйина. И ца хилчхьана, иза мегар ю моьттуш. Мегар яц шуна, валлахӀи. АллахӀа шен Къуръан чохь ша Ӏазап лур ду аьлла, билгалдина ду шуна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь, цкъа мели цо, тоба ди цо, шозза мели цо, тоба ди цо, тоба къобалди цуьнан, цкъа а тоба къобалди цуьнан, шозза а тоба къобалди цуьнан, кхозлагӀа а тоба къобалди цуьнан, доьазлагӀа цо мелчи АллахӀа шен цӀарца, шен вазаллица чӀагӀо йо-кх, цу жоьжахати чохь богуш болу, цигахь охьаэгӀаш долу и соьла малонца Ӏанне Ӏийр вац ша цунна. Оцунна и къаьркъа доьазза тоба доха а дина, доьазза долу къаьркъа мелча. Корта бахош йолу хӀуманаш хӀокху замангахьа муха яьржина хьуна аьлчи, вай ма-аллара, цхьацца цӀераш етташ ду, уггаре адам пайда боцуш доккхуш долу хӀума ду иза. Абу Бакр Сиддикъ суал а, Дела реза хуьлда цунна. Бусалба дине вале а, бусалба дин юкъадале а, ша ца малар иза кхетта вац ша цунна, хӀунда аьлча къонахалла йойуш хӀума дара и аьлла. Къонахалла йойуш хӀума дара иза. И мел волчун, я корта багӀош йолу муьлхха таблетка хилла иза, я муьлхха узуш йолу хӀума хилла иза, молуш йолу хӀума хилла иза, муьлхха и мелчи тагга, кхин хӀума ца хилчи, къонахалла дӀайолу-кх цунах. Осалла волу-кх иза, ша хӀун дуьйцу ца хаьа цунна. Шен дегӀ латталуш вац иза. Нийса цхьана метте дӀахьажалуш вац и, бӀаьргаш чу а эгӀаш. Шен дегӀан дола далуш вац иза. Осалла волуш ву иза. Цхьа а тайпа хӀума дац цунна. Шен цӀахь болчарна зулам до цо. Шен ден-нанна зулам до цо. Шен йишина, вешина зулам до цо. Цунах, оцу шен кӀантах бала хуьлий, хӀун дан деза ца хууш цунах, оцу хьоле боху да а, нана. Амма цхьа а шеко яц хьуна, и корта а багӀош, хьо лелаш волу, хьо милла валахь а, кханалерчу дийнахь, хьан доьзал дуьнен чу баьллачул тӀаьхьа, цхьа а шеко яц хьуна хьуна бекхам бийриг хилар. Хьуна бекхам бийриг хилар цхьа а шеко яц хьуна. ХӀунда аьлча, Ӏилма Ӏамо воьдуш волу стаг, масала, Ӏилма Ӏамо воьдуш волу стаг, да-нана реза а долуш, и ваханехь а цига, Делан некъ бу иза, Далла муьтӀахь хуьлу некъ бу иза, Дала хастош некъ бу иза, реза а волуш, и цига ваханехь а, оцу дас-нанас цунна сагатдарна, оцунна хоттур ду боху цуьнга. Ӏилма Ӏамо вахана а ву, Делан некъахь а ву иза, Делан некъа тӀехь къахьоьгуш ву иза, хӀетте а оцу дас-нанас сагатдо оцу шен доьзална. И сагатдарна а хьоьга барт хоттур болуш бу, дуьнен чохь хьуна цунах чам хаийтур болуш бу. Цунах цхьа а шеко яц. Ас-сарикъа, нехан хӀума лачкъор. Варай, варай. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн шариӀат дӀахӀоьттина делахьара, зимма хӀума лачкъийна волчунна куьг доккхуш, оццула чӀогӀа Ӏазап. АллахӀа шен дуьнен чохь Ӏазап делла а ца Ӏаш, дуьнен чохь долуш долу цунна догӀуш долу Ӏазап и ду. Аьтту а куьг а дӀадоккхур ду цунна, дуьххьара хӀума лачкъийча. ШозлагӀа лачкъийча, шозлагӀа дӀадоккхур ду цунна. Дуьнен чохь цунна догӀуш долу Ӏазап ду иза. Ва риба, риба лелор. Риба лелор, даима вай дуьйцуш ду-кх, мел хьарам ду. Харцлер, шен къамелехь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, забаренна а къамелехь, ша деш долу къамелехь пич ца буттуш, пич буттур бац аьлла, оцунна тӀехь дӀавахана волчун ша оцу ялсамани уггар бошмаш юккъахь цунна цӀено хуьлуьйтур ду ша аьлла, чӀагӀо йо ша аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ГӀийбат дар вовшийн, вовшийн жижиг даар ду-кх иза. Цунах лардалар. Доцург тӀехь кхолларх лардалар. Вовшийн юккъахь мотт лебар, вовшийн юккъахь эладиташ дийцар, ларвалар. Ва тӀаӀну фил Ӏуламаи, Ӏеламчу нахах шайна ца хууш долу хӀуманаш царна, цу Ӏеламчу нахана лер. ТӀаккха уггар коьрта ден-нанна вон хилар. Ден-нанна вон хилар. Дикачу хӀуманашах весет ду баккъала а, ламаз, жамаӀатца ламаз латтадар. Къаьсттина маьждиг чохь ницкъ кхочуш волчо бакълерг бен ца дийцар. Аманат, тешаме хилар, Ӏелам нах лелар, лерам бар церан, цаьрга ладогӀар, гӀиллакхе хилар, хаза гӀиллакхаш долуш ойла юккъахь хила иза. Муххачу хьолехь а вогӀуш воккханиг стаг хилча, цунна хьалагӀаттар. ХӀинца цхьаболу кегий нах, хьо нисса белш тухуш, ши ша бен юкъахь йолуш, хьо тӀехволучу хенахь, оцу телефон чохь везаш, хьо гуш вац, хьо вогӀий дац, хьо ца вогӀий дац, ой, ахь хӀун до аьлла, тӀаьхьа кхайкхича бен, ой, хьо вогӀуш вуй, ой. Оццул кортош дӀадаьхьа, гӀиллакх дӀадалар ду иза. ГӀиллакх дӀадалар ду иза. Кхачам болуш гӀиллакх дӀадалар ду иза. ГӀиллакх ца хилар ду иза. ХӀунда аьлча ша телефон кегонца Ӏаш вацахь, шен телефон чохь кего ма езара цо. Хаза гӀиллакх хилар бусалба динах ду шуна. Хаза гӀиллакх хилар бусалба динах ду шуна, ялсамане чуьра. Ялсамане чохь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кханалерчу къематдийнахь шуна, шен уггар юххехь йолу хаза гӀиллакхаш дерг. Кханалерчу къематдийнахь уггаре адам ялсамане догӀуьйтуш дерг хаза гӀиллакх хилар ду. Кегий болуш дуьйна оцунна гӀиллакх хууш дац, воккха хилча цуьнгахь гӀиллакх хилла хир дац. Ден-нанна дика хилар. Къаьсттина, къаьсттина. Къаьсттина кху замангахь, массо а замангахь ду иза биррул валидайн. Уггаре, гӀазкхийн аьлча, важный тема, коьрта дийца дезаш долу хӀума ду-кх иза. Ден-нанна дика хилар, ден-нанца вон хилар, ден-ненаца вон хилар. И ден-ненаца дика хилар, оцунна юкъа догӀуш ду хьуна, хьайн деца-ненаца къамел ахьа гӀиллакхаца. «Ва ла такъул лахума уффин». Уффай ца алар. Ӏеламчу наха хьовсийша, ахь цхьа къамел дешха, ахь хьайн дашехь уффай аьлла ахь. Забарен и алахь, хьо ден-нанна, Къуръан аят юкъа вогӀуш ву хьан, ден-нанна вон хилча дӀавазуьйтуш ву хьуна. Ахь уффай алар. Уффай алар. Хьо исбаттахь кийрахь а лелийна, лазарш а ловш, хьо дуьнен чу ваьлла, валарний, йисарний юккъахь йолуш йолу, хьо кхиа а вина, шена а ца юуш, хьалакхиийна волчу нанна ахь тӀе мохь хьекхча, тӀаккха ойла еш, иза балха Цхьа а шеко яц хьуна, кханалерчу дийнахь хьан доьзал хилчу хенахь, хьан да-нана хьо тӀечӀагӀарх терра, и хьан доьзал хьуна тӀечӀагӀар хилар. Даима хьан ден-нанна муьтӀахь хилахь. Ӏеламчу наха деш долу весеташ ду шуна. Даима хьан ден-нанна муьтӀахь хилахь. Мискъала зарратал хьан да-нана реза доцург ца далийта хьажалахь. КӀеда-мерза хилар, ден-ненаца кӀеда-мерза хилахь. Хьайга кхайкхича сихонца жоп лолахь. Ахь хьайна хезаш долуш, ахь цунна сихонца жоп ца лахь, иза вон хилчарна юкъа вазийр ву хьуна, деца-ненаца долуш долу хӀума чӀогӀа экам ду хьуна. Деца-ненаца долу хӀума чӀогӀа экам ду хьуна. Цаьршиммо гергарло лелош болчу нахаца гергарло лелош хилалахь, уьш царна сера сий деш хилалахь. Хьайна цаьршингара ца там болуш хӀума далахь, цаьршинца къийса ма лолахь. Хьо харц ву я хьо харц ю ма балахь, оцу тайпана шога къамел деца-ненаца догӀуш дац хьуна. Хьо хьажалахь, боху Ӏеламчу наха. Хьо хьажалахь. Хьо хьажалахь кӀеда-мерза гӀиллакхаца, уьш цхьана хӀуманна тӀехь нийса дацахь, хаза дашца уьш кхето хьажалахь. Хаза дашца кхето хьажалахь, хӀунда аьлча деца-ненаца, къаьсттина ненаца долу хӀума чӀогӀа экам ду хьуна. ЧӀогӀа экам ду хьуна, хӀунда аьлча ахь муьлххачу хенахь тӀечовгӀа, мохь хьакха, хӀуъа дан йиш ю, амма хьуна нанас, дукха болу наноша хьуна, суна тӀе ма чийгӀа я суна чийгӀа ма е эр дац хьуна. ТаьӀна Ӏад Ӏийр ю хьуна иза. Амма цунна кийрахь богуш, баккъала йогуш йоккха цӀе хир ю хьуна. Шена шога дош алар бахьана долуш. Аз ма элахь хьайн ден-ненан тӀе. Ден-ненан тӀе аз ма элахь. Цаьршимма дуьйцуш долу къамелал хьайн къамел лахара хилийталахь. Цаьршимма къамел дечу хенахь юкъа ца лелхаш, шиш къамел дина даллалц хьайн къамел сацаделахь. Хьайн чохь нана цхьа хало гӀуллакх деш йолу, цунна гӀо делахь. Хьан дена арахь цхьа гӀуллакх деш йолу, цунна гӀо делахь, кегийчу нахе къаьсттина. Цаьршимма хьайна пурба ца лахь, новкъа ма валлахь цхьанна метте. Хьо хьан ден-нанна вон хилча хир ву хьуна хьо, ахь хьо юхаверзалц, хьуна АллахӀ оьгӀазвахана, хьо юха а верзур ву хьуна. «ولا تتناول طعاما قبلهما», цаьршинца яа-маьа охьахуучу хенахь, боху Ӏеламчу наха, цаьршинна хьалха яа-маьа ма воллалахь. «لا تكذب عليهما», цаьршинга харц ма лелахь. Забарина алае, цаьршинга харцонца къамел ма алалахь. Пича ма ботталахь цаьршинга. Уьш цаьршингара цхьа хӀума даьлча, бехк ма баккхалахь хьайгара, хьайн ден-ненегара. Хьайн хӀусамнана, хьайн кӀант оцу хьайн зудчунна тӀехь цаьршинна деза ма хеталахь. Хьайн зуда, хьайн доьзал оцу хьайн ден-ненал деза ма хеталахь. Ден-ненал хьалха ма дахалахь. Сийсаз бе бохург дац, делахь а, цаьршинна юкъаметтиг ларъелахь. Хьо санна, «لا تجلس في مكان أعلى بينهما، أعلى منهما». Хьо охьа ма хаалахь, хьо охьахуучу хенахь, чохь, масала, лекха меттиг елахь, майга балахь, хӀокху метта сехьа хиъна Ӏаш, хьайн да-нана долуш долу лекха метте охьа ма хаалахь. Охьа ма хаалахь. Иза вон гӀиллакхаш ду хьуна ахь лелор долу. Хьайн да-нана чохь долу ши ког охьа ма хецалахь, боху. Хьо санна, Ӏелам, хьайн да-нана чохь долу ши ког охьа а хеций, уьш долчу агӀора паргӀат ма валлахь. Деца-ненаца лело дезаш долу хаза гӀиллакхаш ду-кх уьш. «ولا تبخل بالنفقة على والديك». Хьайн долуш долу хӀума хьайн ден-нанна кхоа ма делахь. «أكثر من زيارة والديك», хьайн ден-нана долчу вахар дукха делахь, зиярат дар дукха делахь, хьо нагахь санна цаьршинца Ӏаш вацахь. Цаьршинна сих-сиха совгӀат дан хьажалахь, доккха и совгӀат дацахь. Жима и хӀума далахь, шаьшшинна тидам бой хиъчул тӀаьхьа ден-нанна хазахетар ду хьуна. Уггаре ахьа сий дан, уггар ахьа лерам бан хьакъ дерг хьан нана ю хьуна, цул тӀаьхьа хьан да ву хьуна. Варелахь, ларлолахь, хьайн ден-нанна вон хилар, хьайн ден-нанна хьайна оьгӀаздахарх ларлолахь, уьш ларделахь. ХӀунда аьлча АллахӀа диканца деш делахь, вонца деш делахь, оцу АллахӀа оцу ден-нанна доӀанна жоп луш ду хьуна. Хьо рицкъ даккхала, хьо воккха хилча, оцу хьайн рицкъанца царна цаьршинна гӀо делахь, мел де а, жима де а, хӀунда аьлча хьайн долчунца ахь кӀеззиг ахь гӀо дахь, хьо АллахӀа цунна деца-ненаца дика хилча дӀавазвийр ву хьуна. Оцу ден-нанна, дас-нанас деш долу доӀа жоп луш ду хьуна, диканца и доӀа деш делахь, вонца и доӀа деш делахь. فاحذر، فاحذر دعاءهما بالشر. Хьо ларлолахь хьайна вонца доӀа дарх. Ткъа цаьршимма хьайна вонца доӀа дарх хьо ларлолахь. Нахаца дика хилалахь, нахаца гӀиллакхе хилалахь. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла: «من الكبائر», даккхий къиношх ду хьуна, «شتم الرجل والديه». Стага, адамо цхьанна ден-нанна алар, ден-нанна алар. «يسب أبا الرجل فيسب أباه وأمه». Цхьамма цхьанна ден агӀо беха багале еш, цо ден-нанна агӀора багале еш. И вовшийн алар уггар даккхий къиношх къа ду хьуна иза. Ларлолахь цунах. «وأكثر من الدعاء لهما». Ахь дукха делахь хьайн ден-ненан доӀа дар, сов валлахь, даима хьайн ден-ненан доӀа деш хилалахь, дийна уьш долуш, дӀадаьлла уьш долуш, ахь аллахь: «رب اغفر لي ولوالدي». Везан Дела, суна а гечде ахь, сан ден-нанна а гечде ахь. «رب ارحمهما كما ربياني صغيرا». Я АллахӀ, жима волуш, къа а хеташ, цаьршимма со кхиъ ма-варра, я АллахӀ, оцу тайпана къинхетам а беш, сох декъалве ахь со бохуш, оцу тайпана доӀа деш хилалахь. Уггаре а къаьсттина Ӏеламнаха. ومن المهم, уггаре а коьрта долчу хӀуманах ду хьуна: أنت سعيد لو تسمع صوت أمك في بيتك. Хьо ирсе ву хьуна, хьо вехаш ву хьуна, хьан ненан аз хьан хӀусамехь хьуна хезаш далахь. أنت سعيد لو ترى أمك في بيتك. Хьан чохь хьуна хьайн нана гуш ялахь, хьо вехаш ву хьуна. Хьан бӀаьргаш дуьхьал хьан нана ялахь, хьо вехаш ву хьуна. أنت سعيد لو عندك أمك تتكلم معها. Хьо вехаш ву хьуна, хьо ирсе ву хьуна. Хьайн ненах дагавала а, цуьнца къамел дан а хьан нана хьуна йолуш ялахь. أنت سعيد لو عندك أمك تنصحك. Хьо вехаш ву хьуна, хьан нана ялахь, миччу хенахь хьуна хьехар дан. أنت سعيد لو عندك أمك تأخذ بيدها وترشدك. Хьо вехаш ву хьуна баккъала, хьан ненан куьг хьа а лаьцна, хьан нана хьаста хьо йиш йолуш валахь, хьан нанас хьо хьаста йиш йолуш валахь, хьо нийсонан тӀе а нисвеш. فأي بلاء أعظم من فقد هذه النعم كلها؟ Муьлха бала бу боккха бала? Уггаре доккха хӀума хӀун ду? Шен вай хӀинццехь ваьхьа дагардина долуш долу хӀума иза доцуш висар, цул доккха хӀума да дуй те? Оцу тайпана доккха хӀума да дуй те? Дац шуна. Кегийрхой, къаьсттина. Къаьсттина, жимма хӀума а дас-нанас бохучуьнга варайлаш, варайлаш. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, боккха дуй бу-кх иза. الجزاء من جنس العمل бохуш йолу и бакъо яра, и правила чӀогӀа лелош ю шуна АллахӀа. Ахь динчуьнца бекхам хир бу бохуш долу чӀогӀа лелош ю шуна, мискъала зарратал долуш долу хӀума хьо дуьнен чохь 10 шо, 20 шо хьо валле, хьан 100 шо хьан кхаьчча хьо валле, ахь жималлехь АллахӀ бохуш дерг ца деш, хьайн ден-ненан цхьа зиммал ахь хӀума динехь, хьуна цхьа а шеко яц, хьо валле хьуна Дала дуьхьал и доккхург хилар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала иманехь нисдойла вай дерриге а. Сийлахь волчу АллахӀа ден-ненан муьтӀахь хиллачерах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀа Дала хьарам дина долчу дерриге а хӀуманах лардинчерах дойла вай. وأقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ويا فوز المستغفرين أستغفر الله.